Halo Toppers. Jika di Indonesia sapi memiliki bermacam-macam tanduk, namun tidak sebegitu panjang, berbeda dengan sapi-sapi yang berasal dari Amerika Serikat ini. Seekor sapi di Alabama, Amerika Serikat menjadi pemecah rekor dunia baru berkat tanduknya yang membentang secara luar biasa. Hewan ini bernama Ponchovia, seekor sapi jenis Texas Longhorn yang berusia 7 tahun. Ponco telah diakui secara resmi memiliki tanduk sepanjang 3,23 meter oleh Guinness World Records sejak 8 Mei 2019. Dia secara resmi diakui sebagai sapi dengan tanduk terpanjang di dunia. Dengan bentuk tanduk yang menjulur ke samping, tanduk di kepala Ponco juga dinobatkan sebagai tanduk terlebar pada seekor sapi yang masih hidup, serta tanduk terlebar yang pernah tercatat secara resmi. Tanduk Ponco dua kali lebih lebar daripada sebuah piano, serta lebih lebar ketimbang kepala patung Liberty. Wadaw! Secara historis, Texas Longhorn adalah keturunan dari sapi pertama yang tiba di Amerika Utara hampir 500 tahun yang lalu. Menurut Departemen Ilmu Hewan dari Oklahoma State University, sebagaimana dikutip Newsweek, hewan ini keras, agresif, dan mudah beradaptasi. Keluarga pemilik peternakan sebetulnya telah menyadari bahwa Ponco kemungkinan akan menjadi sapi pemecah rekor sejak hewan itu berusia 4 tahun. Saat itu mereka melihat tanduk Ponco berbeda ketimbang lembu lainnya. Sebagian besar tanduk sapi mengarah ke atas, tapi tanduk Ponco justru tumbuh lurus menyamping. Karena tanduknya yang terlalu lebar, Ponco terkadang terjebak kesulitan saat melakukan aktivitas, serta menyulitkan manusia yang mengurusnya. Nah, apakah Toppers di sini pernah melihat sapi jenis ini? Jangan lupa komentarnya ya. Okay.